Bore da o Capel y Groes, Penygroes, Dyffryn Nantlla. A heddiw yma, da ni'n dathlu y chwaral a'r chwarelwr a'i holl fywyd a'i ddiwylliant a'i ffydd mewn oedfa arbennig i ddathlu taith y Bardd Cenedlaethol Ifor Glyn i'r ardal yma ac o gwmpas ardaloedd chwarelyddol eraill gogledd Cymru. Wan don am ffasiwn le a Capel y Groes, Penygroes, pan oedd dynion ifanc a hen yn dechrau cerdded am y chwareli Lle-Chi na i ffrwydro ac i weithio y garreg, las a llwyd a choch a gwyrdd sydd i gael yn yr ardal yma. Gwaith peryg oedd o, gwaith di-ddiolch yn aml, lle oedd pobl yn gweithio'r fargan mwyn gwneud elw i bobl eraill. Does am rhyfedd mewn rhai ffyrdd bod chwarelwyr, bod gweithwyr ym Melfared a'r sgidiau hoelion wedi gweld nhw'u hunan mewn nifer o straeon a hanesion yn y Beibl. A does am rhyfedd chwaith bod Cymru, uniaith Gymraeg a diwylledig yr rhan yma o Gymru a tu hwnt wedi gallu uniaethu hefo cenedl Israel, ond mwy am hynny yn y man. Dychmygwch pa mor falch fysa'r chwarelwr o ddall bod Duw wedi sgwennu'r rheola bywyd, nid ar unrhyw fath o garreg neu maen, ond ar ddwy lechan. Llefarodd yr arglwydd y geiriau hyn a llais uchel wrth i holl gynulliad ar y mynydd o ganol y tân, y cwmwl a'r tywyllwch, ac nid ychwanegodd ddim atynt. Yna ysgrifennodd hwy ar ddwy lechen garreg a'i rhoi i mi. Pan glywsoch y llais o ganol y tywyllwch a'r mynydd ar dan, yna daeth penaethiaid i'ch llwythau a cheniriaid ataf, a dywedasoch, dangosodd yr arglwydd ein Duw i ni ei ogoniant a'i fawredd, ac fe glwsom ei lais o ganol y tân. Heddiw yr ydym yn gweld y gall dyn fyw, i Dduw lefaru wrtho. Ac mae yna gyfeiriad wedyn yn llyfr y diarhebion at bwysigrwydd cario gorchmynion yna efo ni i bob agwedd ar y bywyd. Nid pan da ni yn mynd i'r capel yn unig, ond yn nghanol bob peth arall sydd yn digwydd i ni hefyd. Fy mab, paid ag anghofio fy nghyfarwyddyd. Cadw fy ngorchmynion yn dy gof, oherwydd ychwanegant at nifer dy ddyddiau, a'r rhoi blynyddoedd y fywyd a llwyddiant. Paid ag ollwng gafael ar dirngarwch a ffyddlondeb. Rhwym hwy am dy wddf, ysgrifenna hwy ar lech dy galon. Felly mae'r gymhariaeth yn cael ei gwneud y fanna rhwng yr rheola bywyd da ni'n ei gario yn ein calona sydd fel Lle-Chi, ac fel Lle-Chi hefyd yr ysgrifennwyd nhw yn wreiddiol gan Dduw ar y fynydd Sinai i Moses. Ond mi o'na dipyn o bethau oedd yn debyg rhwng chwarelwyr Dyffryn Nantlla ac ardaloedd eraill y chwareli a hen genedl Israel. A dos am dwywaith bod yr hen Gymru Cymraeg wedi gweld eu hunan yn debyg i brif genedl i llyfr Taith. Yr holl straeon ma oedden nhw'n ei clywed ac yn ei dysgu nhw ac yn ei rhannu nhw ac yn ei trafod nhw yn yr ysgol Sul ac yn y capel ar ben wythnos. Ac oedden nhw hefyd yn gweld nhw'u hunan bob dydd yn debyg i'r rhain. Y genedl yma oedd wedi bod yn gaeth weision, oedd wedi bod yn brin iawn i hawliau, oedd y cymydog mawr drws nesaf yn ei dal nhw lawr, oedd nhw wedi bod mewn ceithglyd, oedd nhw wedi bod yn gweithio i bobl eraill, ac oedd yn brin iawn o'i tir eu hunan, ac yn nhw'n nunlla, oedd nhw'n gallu galw yn ei gwlad eu hunan. Nes, medda'r Beibl, bod Duw wedi dewis y bobl yma, wedi dweud, mi edrychai ar y chôl chi, a dwi'n gaddo rhoi tir i chi. Dwi'n gaddo lle y medrwch chi i alw fo yn gartra ac yn famwlad.
I genedl y Cymru Cymraeg, oedd i byw drws nesau i gymydog, oedd i rheoli rhannau mawr o'r byd, yr ymerodraeth Brydeinig, mi oedd hynny yn swnio'n debyg. Mae'r cymydog mawr yma drws nesaf yn gwasgu arna ni. Mae'n gwneud hi'n anodd i ni. A be ddigwyddodd yn 1847 oedd yr adroddiad addysg ddoth allan yn sôn pa mor warthus, pa mor dwp, pa mor anfoesol oedd y Cymru Cymraeg, pa mor analluog oedd nhw i wneud i'n byd a bod eisiau codi safona yr ysgolion yma oedd ochr yma i glawdd Oedfa. Brad y llyfrau gleision da ni'n galw yr adroddiad addysg yna erbyn hyn. 1847 oedd y flwyddyn fawr, nath droi rhai Cymru yn fwy o Brydeinwyr, ond nath greu llawer iawn o genedlaetholwyr Cymraeg hefyd. Dwi am ddechrau efo un o ddywediadau y chwarelwyr, un o'n i'n glywed pan o'n i'n blentyn. Wyt ti wedi trio rhoi galwyn mewn gwniadur? Dyna fydda'r cwestiwn, a dyna dwi'n di trio i wneud bore yma. Wel, dwi am mynd â chi am dro bore yma i Bethesda, neu Pesta i ni y trigolion. Dros ganrif yn ôl, mi ro'na anhydfod mawr yn y pentra ac yn y cyffinia ar adag hynny. Y streic fawr o streic hefyd, oherwydd nid dymuniad y chwarelwyr oedd y streic, ond y cyflogwyr.
Dewch yn ni sôn i ddechrau am y ddwy ochr. Ar y naill, mi oedd o gynnwch chi y chwarelwr, yn ei bwthyn, clodaeth, clwm. Yn aelod o'r capel, yn Gymro i'r carn, a hefyd yn rhan fawr o fywyd cymdeithasol y pentra. Ar y llaw arall, mi roedd gynnwch chi deulu'r Penrhyn, teulu oedd i gwneud ei ffortiwn yn y planigfeydd yn y Caribi. Teulu oedd bia y chwaral y Penrhyn erbyn heddiw, y chwaral cae braich y cafn oedd hi'n cael ei galw bryd hynny. Sut bobl oedd yr rhain yn y Penrhyn? Wel, yr ail farwn, sef George, Sholto, Gordon, Douglas, Pennant. Na, un dyn ydi hwnna, a fo oedd yn gyfrifol am y chwaral adeg y streic yma. Pwy oedd o? Sais Ronc, wedi cael ei addysg yn Eton, a da ni'n gwybod am fus dim anas rheini y dyddiau yma dyna. Hefyd yn Anglican, yn eglwyswr pybyr, ac yn aelod o'r blaid Doriaidd, neu'r blaid fain fel byddai'r chwarelwyr yn cyfeirio atyn nhw. Wel, dyna'r ddwy ochr. O rwan, beth oedd yr anghydfod yma rhwng teulu'r Penrhyn a'r chwarelwyr? Wel, drwg deimlad oherwydd y ffordd roedd y chwarelwyr yn gweithio. Gweithio ar y fargan oedden nhw. Hynny ydy, darn o graig, grŵp o bedwar y chwarelwyr rwan yn gweithio trin y cerig, y llechi, ac wedyn yn ei gwerthu nhw. Gwahanol faint wrth gwrs. Dyna un achos o'r anghydfod, ond yr achos penna oedd yr undeb. Roedd y chwarelwyr yn cael eu camdrin gan y cyflogwyr yma, ac felly roedden nhw isio rwan undeb i frwydro yn erbyn y teulu yma. Cofiwch, oedd yr un peth yn digwydd yn chwaral Dinorwig hefyd, efo teulu y Feinol. Felly, dyna sydd gynnon ni, dyna'r ddwy ochr. O rwan, y streic ei hun, 1903, ia, 3 blynadd o streic. Yr un hwya fu yna yn hanes diwydiannol Prydain Fawr i gyd. Meddyliwch rwan am y chwarelwyr yn llusgo byw, dim cyflog, yw 700 ohonyn nhw'n gadael y pentra, mynd i weithio i'r de ag i lefydd eraill. Beth oedd yn cynnal rwan y chwarelwyr yma, a'i teuluoedd? Wel, y capel. Ia. Does na'm llawer o haneswyr wedi gwneud gwaith ar hyn, ond dwi'n argyhoeddiedig, mae'r capel oedd yn ei cynnal. Roedd y chwarelwr yn byw i'r capel. Roedd ono 2 gwaith y sul, Oedfa bora, Oedfa hwyr, ysgol Sul yn Bran. Wedyn yn ystod yr wythnos, ar ôl dod adra o'r chwaral, roedd o'n mynd i'r cwrdd gweddi, y seiat, hyd yn oed oedden nhw'n mynd i y band o hob. Efo'r bobl ifanc, roedd o'r hen chwarelwyr, yr oedolion yno hefo nhw. Dyma oedd yn ei cynnal nhw. Ond rwan, beth oedd yr athrawiaeth amser hynny? Wel, Calfiniaeth. Wel, meddech chi, beth i ystyr beth felly? Wel, y gred yma rwan, fod Duw yn dduw oedd hefo'i bobl. Dyma'r Duw oedd i creu'r bydysawd. Dyma'r Duw oedd yn dal i gynnal. Nid deistiaeth. Deistiaeth ydy y gred fod Duw wedi creu ac yna wedi gadael i'r byd fynd i'w hap. Ond yr oedd theistiaeth yn golygu fod Duw hefo'i bobl. Yna yr oedd o, yn ei cynnal nhw, yn y dydd blin. A mi ddywedodd yr hen Lloyd George yn dod am y chwarelwyr. Does na neb, meddwl o, yn mynd i sigo'r hen chwarelwr. Dim ffwrn, na ffau, na pharo, na ffenryn. A mi ddodd yr hen chwarelwr drwyddi, oherwydd i ymlyniad
a'r capel. Y galfiniaeth yma oedd yn ei gynnal yn y dydd blin. A mi roedd rhan arall o'r galfiniaeth yma oedd eich bod chi'n cael eich puro a'ch gwella drwy ddiodda, a dyna roedd yr hen chwarelwr yn ei wneud. Roedd o'n diodda i'r eithfa, ond mi ddath o drwyddi. Ac ym mhob un o'r cyfarfodydd rwan, yn ystod y 3 blynedd yma, bob tro oedden nhw'n cyfarfod i drafod, i drio meddalu teulu y Penrhyn, yr ail farwn, a'r dyn ddrolwyd yn ei le fel rheolwr, gwrandwch ar yr enw, Emilius Augustus Young. Pyped bach oedd o, cyfrifydd oedd o Lundan, a fo rwan gododd wrychu'n yr hen chwarelwyr yma. Ddim yn barod iddyn nhw gael undeb. Roedden nhw yn cyfarfod fel hyn yn gyson, ac ar ddechrau ac ar ddiwedd pob un o'r cyfarfodydd yma, mi roedden nhw yn canu emyn. Ia, emyn y streic, fel mae'n cael ei galw, o arglwydd dduw rhagluniaeth ac iachawdwriaeth dyn. Tydi sy'n llywodraethu y byd a'r nef dy hun. Dyna chi galfiniaeth ar ei ora rwan. Y 4 llinell nesaf yma. Oedd o'r hen chwarelwyr yn dyblu a threblu yr hen, yn wyneb pob caledi. Y sydd, neu eto y ddaw, dod gadarn gymorth i mi, i lechu yn dy law. Cael ei cloi allan nath chwarelwyr besta, ond dros y flwyddyn dwytha yma, cloi mewn sydd wedi bod yn hanas i bob un o'na ni. Ac yn yr achos yna, mae wedi bod yn chwalfa. Ac mae dweud y gair chwalfa wrth gwrs yn yn arwain i feddwl am nofel fawr T. Rowland Hughes. Y dewraf o'n awduron, medda Williams Parry. Rowland Hughes, mab ei chwarelwr Roland Bear. Mae penod ola y nofel chwalfa yn disgrifio crebrwn Robert Williams, un arweinwyr y streic, un a safodd yn gadarn. Hwn oedd un o choelion wyth y gymuned. A pawb yn ymwybodol ar y diwrnod trist hwnnw, fod na newidiadau mawr ar fod. Roedd na 1000 o bobl yn y crebrwn yn y nofal. A Mr. Edwards y gweinidog sydd yn arwain y weddi. Beth amdana ni blygu pen a gwrando ar ei eiriau fo?
a dweud efallai gair bach yn hunan. Clywsom ei gyffalebu i ddwas Moses yn arwain ei bobl drwy'r anialwch tu a chanan. A chlywsom rai yn ein plith yn murmur yn chwerw na chafodd ef ddringo o rosydd llwyd Moab i fynydd Nebo. Ac na pherais tir o weled a'i lygaid y tir y cyrchau tuag ato. Ti'n unig o dduw a wel y dyfodol, a ffrwyth ei lafur ef. Ni chenfydd ein golygon ffeledig ni, tu draw i fory a drenydd, ond 1000 o flynyddoedd ydyn syndolwg di, fel doi wedi'r elheibio, ac fel gwyliadwriaeth nos. Ond gwyddom ni, a gwydda yntau cyn ein gadal dat o styriol, nad ofer ei ymdrechion dewr. E fe a fydd fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd, yr hwn ar rydd ei ffrwyth yn ei bryd, a'i ddalen ni wywa. Ac e fe a ddwg ffrwyth lawer, o lafur ei enaid y gwel. Dynawr tyner o fod troseiweddw anwyl yn ei hunigrwydd a'i hiraeth o dad. A throsom ninnau oll, y llafurwyr sydd eto'n aros y maes yr ardal ddrylliedig hon. Rhwng nerth i lunio o dlodi a phryder a hagrwch y dyddiau blin, gyfoeth a hyder a phrydwerthwch bywyd llawna, a helaethach nac adnabu un ohonom erioed o'r blaen. O ymryson, dangnefedd, o darllod, lawenydd, o elyniaeth, gariad. Hyn fydd o'n braint ni oll yn enw Crist ein harglwydd. Amen. Ac yn niwadd un yn ofal chwalfa, mae dyn yn edrych draw am y chwaral yn y pelltar ac yn meddwl beth sydd i ddwad. Ac wrth i'r dor fawr ddechrau canu o fryniau Casalan, mi da ni hefyd yn dechrau sylweddoli na all cloi allan neu cloi mewn fydd ladd ar obaith a breuddwydion.
Dwi am gloi efo un arall o ddywediadau'r chwarelwyr. Ar ddi llun mi fyddan nhw'n trafod y bregath yn y gwahanol gapeli yn Methista. A rwy'n yn gofyn, wel, sut un oedd y pregethwr efo chi ddoe o peth gosa i frechdan 3? Wel, ystyr hynny oedd, erbyn 3 o'r gloch, roedd yr fechdan wedi sychu'n grym. Wel, dwi'n gobeithio na brechdan 3 da chi wedi gael gen i bore yma.